Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. I'm here with my co-host, my name is BJ Fox and I'm here with my co-host, Ishi Terumi. Hello Ishi, Terumi さん。今、なんで BJ そんな急いでんの今日。今ね、J Fox って言ってたよ、なんか今。I don't know. なんだっけ J Fox なんとかフォックスって言ったよね。マイコー J Fox? Fox, yeah. Not related. 全然関係ない。No. 親戚でもございません。さあ、BJ フォックスと私、石井てるみです。外資系裏技英語。今週もよろしくお願いします。Now, Terumi, in episode 82, we had a wonderful guest, Tatsuo Sakamoto, the country manager of Smartly, a Finnish ad tech company. はい、エピソード82で外資系裏技インタビューを行いました。坂本達夫さん、カントリーマネージャーをされてますよね、外資系企業の。Well, we actually discussed a lot more than we put into the interview episode. A lot about being a country manager. はい、カントリーマネージャーであることについてのお話、本編に入りきらなかったお話たくさんしたんですよね。Especially related to a side project that Tatsuo has called Countrymanager.jp. カントリーマネージャー .jp っていう達夫さんが、副業と呼んでいいのかわからないですけれども、本業と副業という呼び方もこれから変わってくるのかもしれないですけれども、もう一つやられている活動がありますよね。カントリーマネージャーの方たちを集めて、束ねてコミュニティを作られてますけれども。Exactly. It's a community for country managers in Japan that he runs. It's also an agency. He finds new country managers for people, perhaps. But we want to talk about that today or listen to a little bit more of what he had to say. はい。ということで、カントリーマネージャーを集めてコミュニティを作ったりですとか、探してきたりもしているってこと？集めるだけじゃなくて、人材のハブとして機能しているということなんですけれども、そのことについて、もうちょっとお話ししていこうと思います。Honestly, Terumi, that conversation we had with Tatsuo-san was so interesting. I think our listeners will really enjoy it and find a lot of use for it as well. So let's listen to a little bit more of it. はい、坂本さんとの会話でとっても役に立つ有益な情報満載でございましたので、今一度お送りしたいと思います。Yeah. So let's find out what it takes to be a country manager of a gaishike. So, Tatsuo, You said you're the first employee for Smartly. You're the country manager, is that correct? Sort of country manager, but as we have only 3 members in intern, I don't really have a country or the team to manage. Yeah. So officially I am the head of sales for Japan, but branding myself as country manager because it makes it easier for me to meet people with higher levels. Yeah. So it's kind of my tactics to brand myself a little bit higher than I actually am in titles. But それこそいい裏技じゃないの？確かに。Yeah. But I don't think that's fair. I think that's a fair urawaza as well because Yeah, sure. You know, if you're saying sales manager, then it's hard to talk to. If the opposition or the client is a country manager, it's hard to get a connection. Well, how do you translate your title then in Japanese? So nobody really cares in our company what the translation is. So I basically decide everything by myself, and right now I'm calling myself as 日本事業責任者. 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 I call myself 日本支社社長。支社社長。日本支社長ってことか。はいはいはい。支社長。BJ もそんなことしてるんだ。BJ, you are a country manager as well. Yeah, but my official title, my official title is head of Japan. Butすごい。I think that sounds too big. ね。It sounds like, because I'm a small team as well. I'm a little bit like Smartly. So country manager sounds more natural to me in English. 英語ではなんて言うの BJ の肩書きは。Country manager? Officially it's head of Japan. But I would say country manager. わあ、もうどっちもすごいけどな。So you're essentially the country manager, Tatsuo. Outside of loneliness and sadness and the inability to vent, what would you say the biggest issue a country manager has? So
Can we do 3, 2, 1? And I'll say mine at the same time and see if we match. All right. Okay. So what is the biggest issue a country manager in Japan has? 3, 2, 1. Hiring. Relationship with headquarters. Relationship with hiring. Okay. おー、ばらけましたね。BJ は採用で、坂本さんはヘッドクォーターとの関係性。Yeah, hiring is definitely one of the challenge. But in our company, we don't hire that aggressively yet in Japan. Okay. So we hire maybe one person per year or something like that. Yeah. So we do have some challenge, but it happens only once in a while. Yeah. I just feel like it's so much pressure. Like, you know, when you're hiring the second person, you need to make sure that person is perfect because, you know, you're going to be sitting next to them every single day. You know, they're 50% of your team now, and there's a lot of pressure. And it's hard to find bilingual people, I think, bizarrely. Exactly. So relationship with headquarters, what specifically do you have? So I think it depends on the situation. It depends on how used to your headquarters is running their business in Asia or in Japan. Yeah. In my case at Smartly.io, as I have explained, I was the first local hire. Yeah. Nobody else than me have command of Japanese. Nobody really had any experience running a business in Japan. Yeah. So nobody really knew what's the difference between Japan and other countries in business culture, how things goes, how you have to, how you talk to your client, how slow the business goes, especially for Japanese large legacy companies, etc. Yeah. Not only do I have to run the business to grow, I also had to make everybody internally understood what the difference between these completely different cultures, why we are succeeding, why we are not doing so well, make the understanding in order to get proper investment and in general get them make them patient to wait until our revenue start growing because it takes usually longer than other countries. Yeah, and just to use when you say make them patient, I think we would talk in terms of 外資系裏技英語, that is manage expectations. Yeah, exactly. Manage expectations. Can I pick up one other word you used there that I really liked was it long legacy Japanese companies? ね、私も large legacy company っておっしゃいました。そうですね、そうですね。ほうほうほう。いわゆる日本の旧態依然とした会社みたいなことですか？はい。大企業。はい。で、僕らのビジネスは、いわゆる SMB、Small Medium Business ではなくて、エンタープライズカンパニーってよくビジネスだと言うんですけど、大企業を相手にビジネス、セールスをしているので、セールスサイクルですね、最初に、会話を始めてから実際にビジネスがスタートするまで半年とか1年とかかかることっていうのが普通にあって、Sometimes I got shocked that it took me more than half a year just to close an NDA with one Japanese company, even before starting any business discussion. And especially if we're looking at our two companies, let's call them startups, you know, relatively speaking. We're used to being quick, lean, you know, here's an NDA, sign it. But no, often like that, the Japanese company, and I say Japanese company, it could be a Western company as well. A big company needs to go to this department, then they'll have a legal check. Then they'll probably, you know, it probably has to be signed by someone quite high up. You can't just pop into the, you know, CEO's office in a large company. You know, there's a process. It takes time. まあ、達夫さんの会社でも BJ の会社でもスタートアップの企業っていうのはもう契約書なんかもパッと済ませるし、まあ、すごいリーンだし、まあ、何でも早いんだけれども日本の大企業なんかである案件を通そうとするとまあなんか一旦持ち帰りますが当たり前ですし、もうあらゆるトップのレベルの人にまで許可をもらうってなるともうそれだけで半年ぐらいかかってしまう。Is Japan slowest country in the world in that sense? In my experience, it's slower than other markets. Yeah.
やっぱ遅いものなんですね。でもそこ分かってもらえ、知らないと、なんでお前仕事進んでないんだみたいになりかねないですよね。そうなんですよ。ねえ。で、その海外の企業が意思決定早いっていうのは、例えばなんですけど、日本のビジネスうまくいっていないから引き上げようぜみたいなディシジョンも早い可能性ってのがあって。なるほど、やだやだ。困っちゃう。ちょっと待ってってなりますよね。そう。なので、なんでこうなってるんだとか、いつぐらいになったらビジネスがこうついてくる予定だから、なので信じてちょっと待っててねとか、今僕はこういうことをやっているよっていうアクティビティレベルできちんと理解してもらうとか、で、そのバックグラウンドにある、ベースのところにある日本の大企業っていうのはこういうふうに仕事を進めているんだよっていうのも説明して分かってもらうっていうのが結構大変なんだけど大事なことだったりするんですよね。おー、そういうのもゼロから説明するんですね。And sorry, I want to say another point. What Tato was saying is it's like, setsumei, explaining, educating. It's not saying, oh, in Japan it's like this. And finishing there, you have to explain the reasons behind it as well. Because I think we did an episode once where we talked about how I don't like the phrase, Japan is different. You need to explain why the difference is, where it comes from as well. なるほど。ただ日本は違うのでとか日本は時間がかかるのでっていうのではなくて、ちゃんとその中身を説明するわけですね。丁寧にこういったことに時間がかかっているっていうふうにすれば、それはじゃあ本社の人も納得しますか？ちゃんと説明すると、坂本さん。納得してもらえなかったらそこでおしまいになってしまうので、納得してもらうまで繰り返しきちんと説明するっていうのをあんまり好きなわけではないんですけど頑張ってやってますね。確かにあんま本質的な仕事ではないですもんね、なんかね。でもそこがすごく大事になってくるわけですね。日本のヘッドクォーターじゃない、日本の支社長をやっていると、事業責任者ですね。そうです。Very interesting conversation. Yeah, it's interesting to see the different types of country managers and the different titles too. Also similarities. Also similarities. カントリーマネージャーさんと一口に言ってもいろいろなタイプがありますし、持っている悩み、課題もそれぞれだけれども共通点もあるということですね。My biggest issue was hiring. I find hiring people as a country manager very, very difficult. BJ にとっては人を雇うっていうか、一緒に働く人を探すっていうのが一番難しいと。達夫さんはね、違いましたね。Yeah, communication with headquarters. はい。ヘッドクォーターとのコミュニケーション。国によって常識ですとかね、仕事の進め方も全然違うでしょうから、まずそれを理解してもらう。日本ではこういうものなんですっていうのを、まずはコミュニケートして、期待値とかもちゃんとコントロールするっていうのが大変って言ってましたね。Yeah, I think not only communicate, I think maybe the phrase would be educate. He has to educate his headquarters about the reality of the Japanese market. ヘッドクォーターをエデュケートするっていうと教育するっていう役になっちゃうのかもわからないですけれども、日本のマーケットはこういうものですよということを分かってもらうっていうのがまた大変だというふうにおっしゃっておりました。So our biggest issues were different, but we had one thing in common, and that was loneliness. はい、お互いがね、大変だなと思うことはちょっと違いましたけれども、お互い共通して思うことがありました。大変だなと思うこと。それは loneliness、孤独。Yeah, we had no one to vent to. No one to vent to. 吐く相手、愚痴る相手というか、自分の中でもやもやした時でもぶつける相手がいないということね。はけ口？ Yeah. 発散させられる相手がいないって感じよね。But Tatsuo-san has he has a strategy for that, and that is his community, Countrymanager.jp. なるほど。達夫さんはね、一人でいろいろ悩み事を言い合ったりだとか、ちょっとはけ口がないという、それに対してどう解決しているかというと、それが先ほどご紹介したCountrymanager.jp というカントリーマネージャー。要するに組織の日本での
一人戦っている者同士集めたコミュニティということですね。Let's hear about it. I like it. You started your career by teaching Japanese colleagues about English in Rakuten, and now you're teaching your Finnish colleagues about Japan. It's just you're constantly telling people about stuff. True. Tell me about something. What is CountryManagers.jp? Yes, so as BJ yourself being a country manager of a foreign company, you probably share very similar feelings, similar challenges that I have as a country manager of another foreign companies. But one of the problems that many country managers have is there's nowhere that you can share the feelings and also the experience, especially the experience of failures or something that didn't work. Yeah. Learnings, Yes, exactly. So there are some people who have good experience of working as a country manager in several different companies. Share their success stories, what worked well, how they succeeded, etc. to kind of like brand themselves as experienced management country manager who can serve as a great country manager of another company, for example, right? But nobody really wants to share their failure stories or learning, as you said. Thus, a lot of country managers, I think, are making the same or similar mistakes over and over secretly without letting anyone know about it. So maybe BJ and me has made a same mistake, but we cannot learn from each other without knowing each other or having an opportunity to co-learn. So I started a small drinking party in the beginning. That several country managers of different companies, different foreign startups get together and just drink and share their experiences. And many times vent their feelings. Vent your feelings. And share what has worked, what has not worked, etc. And we all found it very beneficial. Then I started to make it a little bit more official, starting from getting the domain CountryManager.jp, starting the website, starting to form a Facebook group with current or past country manager of foreign companies, and regularly have gatherings, drinking party before COVID hit, and nowadays Zoom meetup, and let people share their experience in various topics. For example, like how to tackle the challenging situation for a foreign company. And at the CountryManager.jp, we publish those learning as article both in Japanese and English, so that other members or other new foreign companies entering Japan can learn from somebody else's experience. And also, as BJ just said, one of the challenges that foreign companies have is hiring. So we started to utilize the community in some other different purposes. And one of which is the hiring. So now in the community, you can throw, for example, we're trying to hire a first customer success for our company. Do you know anyone who has a good experience working for a SaaS company as a customer success? We can communicate both in English and Japanese, etc. In many cases, current or past country manager have connection with those similar characteristics and get the referral. And we are planning to make it an official program or possibly a business for us to do the recruitment referral type of service.
So it started as a drinking party. It grew into a community, and now it's potentially turning into a business. Exactly. That's amazing. Amazing. 何人ぐらいいるんですか？今その Facebook グループにはちょうど100人ぐらいですね。へえ、そんなにいらっしゃるんですね。外資企業の日本社長、日本事業責任者。It's like an elite group. エリートグループよ。もうサロンですよ、それは。本当に。エクスクルーシブなね。わあ、かっこいい。なんかもう一人ずつインタビューしたいぐらいの気持ちだよね、BJ ね。Yeah, that's a really good idea. 100人もすごいな。でも日本ってやっぱり外国の会社、外資系の会社って実はたくさんあるし、例えばじゃあ Google Japan もカントリーマネージャーって過去にたくさんいるわけじゃないですか。はいはいはい。なんで本当は多分100人どころじゃなくて何百人何千人って今もしくは昔カントリーマネージャーやってましたっていう人っているはずなので、まだまだグループとしては小さいし、いろんな人が過去にやってきた経験でどこにもシェアされてないものっていっぱい眠ってると思うので、そうですね、宝の宝庫ですね。そうなんですよ。なのでそれをなるべく引き出して、はい、でいろんな人にシェアして、で今日本に外資系企業で進出しているところとかこれから進出するところが、同じような避けられたはずの間違いを犯さなくて済むようになれば、すごくいいことだなと思ってます。なるほど、すごい需要ありそう。Tell me, do you think they'll let me join Countrymanager.jp? いや、BJ もだってカントリーマネージャーなんでしょ？ Yeah. なんで大丈夫でしょう？ I just wonder if I'm serious enough. ああ、そういうことね。こんなちょっとおちゃらけてるから BJ が。Yeah. No, you're serious enough. Okay. You should be fine. 大丈夫だと思うよ BJ も。Countrymanager.jp. I will apply. I will apply. Okay, but BJ, you don't look very lonely. Well, do you know I am though? I am lonely. Do you know who my Hakeguchi is? The person I talk to most. 娘ちゃん。No. She doesn't care. 娘ちゃんにミルクあげながら今日こんなことがあってさって喋ってるんじゃなくて。No, I talk to the head of China. へえ、ヘッドオブチャイナの人と仲良しなんだ。Yeah. あ、それはいいね。カントリーマネージャーといってもあれだね。日本人同士で集まらなくても、自分の会社の別の国のカントリーマネージャーと仲良くなれば。Yeah, because often the issues are similar because, it's conflict or, lack of education, understanding with the headquarters, lack of resource. Even if the markets are different, by the way, Japan and China in terms of video games, very different markets, the issues we face are quite similar. 日本担当であろうが中国担当であろうがマーケットは違ったとしても抱えているイシュー、コミュニケーションの問題だったり HQ とのやり取りという意味ではなんか悩みは一緒っていうところなのね。Yeah, and I'm very careful not to vent to my reports, my team. あんまりはけ口というか愚痴だとかは日本のチームには言わないようにしている。Why is that so? Because I want to keep their motivation up. I don't, if I'm having frustration with the headquarters and I want to say, headquarters, why don't they listen? I don't want to say that to my team because I'm representing them to the headquarters. So I try to keep a positive outlook, a positive image for them. But to the head of China, I'm like, mate, oh my lord, what's going on? なるほどね。確かにね、チームを率いている BJ としては、そのチームの人に愚痴るわけにはいかないので、もうあくまでもみんなチームを率いるポジティブなリーダー像を、イメージって像だね。Yeah. リーダー像を守るために、彼らには、なんか HQ が全然言うこと聞いてくれないんだよっていうような愚痴は言わずに、この横のそのトップの者同士で話すようにしているということなのね。Wow, good leader. And I would also say quickly, there is a difference between complaining and venting. Complaining と venting ってまた違うのね。complaining は不満を言ったりすることだけども、venting はどう違う？ How different? I think complaining is negative. Negative. Venting is important
for mental health. It's a way to let off stress. はいはいはい。complaining ってもっとネガティブなことだったり、不満、愚痴、文句。venting ってもっと吐き出すだけって感じかな、It's not necessarily a bad thing. It's not necessarily negative, right? No. And even if you're like, oh, why? It doesn't mean like you're actually upset. You just need to let off that steam, like almost like air ventilation. Let it out of your body. And then when it's out, it's fine. complaining とか違って自分の中に溜まったモヤモヤしたものを外に出すというだけなので、もう air ventilation なんかもう空気交換じゃないけれども自分の中に溜まったものを外に出す。まあメンタルヘルスにもいいし、まあそういう意味でね、誰だってちょっと話して楽になるっていうことあると思うんですけれども、そういう意味では complaining と venting はちょっとまた違いますよっていうことですね。And often the very act of venting is the solution to the problem. ベンティングするだけで実は問題が解決してたりする。その自分がスッキリして、まあ、人に話すだけで気持ちが楽になるっていうことありますけれども、まさにそういうことですね。Yeah. Like, or maybe like, let's say I did a presentation to the head office. It didn't get a very good reception. The gatekeeper blocked it. I'm really angry. I vent. All that energy's out. And then the next day I can look, let's say objectively, 客観的 on how to solve the problem. Once the energy's gone, I can then work towards a solution. 例えば HQ にプレゼンをしたけれどもゲートキーパーに阻まれてしまってうまくいかなかった、却下されてしまった、悔しいよみたいなそういうフラストレーションを、決してコンプレーニングではなくて、ちょっと人にねプレゼンしたんだけどダメだったんだよねって言って一旦その溜まった鬱屈としたエネルギーをバーって出しちゃえば、あとはまた客観的に何が悪かったかって考えて、冷静に仕事に取り掛かることができるということで、ベンティングってあんま日本で言うのかな？誰かね、同僚とちょっと話して、立ち話をしてね、自分の中で、もやもやしているものを吐き出すっていうだけでも大事って言いますけれども、まさにそれがベンティングっていう行為なんですね。I like the word 吐き出す。I like the word 吐き出す。吐き出す。まさにね、吐き出すっていうのがベンティングというところでしょう。Now, we have got one more clip. Up to now on this program, I feel like we focused a lot on how to enter a 外資系. How to do the first interview. はい。外資系裏技英語のポッドキャストでもね、まずはそもそもどうやって外資系の企業に入るかというお話をしてきました。But the question is, once you're in a 外資系, how do you progress your career? How do you one day end up becoming a country manager? で、次に大事なのは、外資系に入ってからですね。外資系企業に入ってから、キャリアを積んでステップアップして、カントリーマネージャーになるにはどうしたらいいか。How to become a country manager, right? Yeah, and Tatsuo had some really, really good advice. はい。達夫先生から素敵なアドバイスをいただいております。And just as a last question, so a lot of our listeners are in 外資系. A lot of our listeners want to join a 外資系. And sometimes we've had like HR experts on talking about how to start your 外資系 career. I'm not saying you're finishing your career, but you're at like, let's say a high level. This is the elite group. What actions could people be taking now in their careers to help them in, 5, 6, 10, 15 years time become a country manager? What could they be doing now? Any advice? Yep. So the same word country manager means different things, in my opinion. For example, country manager of startup, just entering the new market, is something like a founder of a startup company. Yeah. While, for example, country manager of GAFA or FANG or something like that, a large enterprise company, you are expected to act or work as the executive, like a real executive of a large company, right? Which is a completely different thing. So first, I think you may want to define your ambitious goal, which you would like to become in the future. If you want to be more of a startup type of person, bringing in the
new innovative technology or new great company into Japan and become the first few members. Yeah. Or you want to be an executive of large corporation and take the super large and complex responsibility. Yeah. Those are completely two different things, and I cannot really imagine myself being a country manager of Google Japan or Facebook Japan immediately, because I don't have such experience. Yeah. So that's one thing. And those who have any experience working for a foreign company should know that foreign companies hire people with very detailed firm job description and trying to find the people who matches to the job description or requirement, right? Yeah. So not like some Japanese company who hire people just with the potential 採用みたいなものが新卒採用みたいなね、なんか君なんかできそうだねみたいなふんわりとしたものでは採用しないよということですよね。そうです。あんまり採用しないです。なので、例えば、外資系の、こういう会社、例えば SaaS の企業の Japan Entry の時に First Hire とか Country Manager になりたいのであれば、外資系じゃなくてもいいんですけど、そういう SaaS 企業の例えばセールスだったりカスタマーサクセスだったりっていう経験が必要になるし、いくら英語が喋れてもそういうビジネス経験、マッチしたビジネス経験がないと採用してもらうのっていうのは難しくなるので、もちろん英語も必要だし、外国の人、違うカルチャーの人と働くみたいなことも必要なんですけど、それ以前に、becoming a strong soldier or becoming a strong business person who can pursue the goal and achieve the result at the very high level in the very challenging situation under pressure is necessary. Excellent. Thank you. So it sounds like, you need to, it's not an immediate thing. It's like setting up a 5-year plan. Where do you want to be, whether it's like startup or let's say big company, but also what skills will I need at the end? So get those skills now and plan for the future. So that was some extra content from Tatsuo Sakamoto. Please look him up. He's got a blog, he's got Twitter. He puts a lot of good information out about working in 外資系 organizations. 坂本達夫さんですけれども、外資系企業で働くことにまつわるいろいろな情報、ノウハウ発信してますので、SNS やブログなど気になる方はぜひぜひチェックしてください。Now, before we leave, we always like on this program to teach our listeners a phrase or a word. And today we have a new word to teach. 本日も新しい言葉、私も知れるわけですね。皆さんにも知っていただきたい新しい便利な言葉をお伝えしようと思います。Now, at the beginning of the episode, I used the word side project. You used the word 副業. I want to teach a better word to describe this. What is CountryManager.jp? It is Sakamoto-san's side hustle. BJ ね、今日のエピソードの最初の方で坂本さんのサイドジョブという言い方をしました。私はそれを副業と訳しましたけれども、ちょっともっといい表現があるよというところで、サイドハッスル。ハッスルするってこと？サイドハッスル？ Exactly that hustle. ハッソーする。サイドハッスル。Hustle. Hustle. サイドハッスルって言うんだ、そういうのを。Now, it means side project, it means side job, but each of these phrases has a slightly different meaning, and I think it's important to know the difference. サイドジョブとかサイドプロジェクトという言葉もありまして、そして今ご紹介しているのがサイドハッスルなんですけれども、似ているようでちょっと違うと。How different are they? Well, like, for example, as a country manager, I don't mind my employees having a side hustle. I don't really want them to have a side job.
カントリーマネージャーとしては、BJ は自分のチームメンバーに、サイドハッスルがあるのはいいけれども、サイドジョブは持っててほしくない。わかった。サイドジョブ、is it more like 副業? Yeah, well, let's look at them one by one. Okay. So firstly, side hustle. This is the best word. Side hustle. サイドハッスル。And what it means, it's not a separate job per se, it's a passion project. パッションプロジェクト。サイドハッスルっていうのは、なんか切り分けられた仕事ではなく、passion do you mean it's a project that the person is passionate about? Yeah. And maybe one day it will grow into something bigger and be a job, but at the moment it's just a project. なるほど。ある日、もしかしたら何か大きいものに変わるかもしれないけれども、今の時点では仕事というよりは、一人でもしかしたらやっているかもしれないプロジェクト。I think it's bigger than that. It's bigger than a project. It's a hustle. So maybe you're designing clothes on the side. Maybe you're brewing craft beer on the side. It's a positive thing. 服のデザインをしているかもしれないし、ビールの醸造をしているかもしれないけれども、いずれにせよポジティブなこと。So it doesn't have to be a job. No, but I think it has to have the potential to become a job. なるほどね。じゃあ今それがなんか、それですごい稼いでますとかじゃなくてもいいけれども、でも趣味と言っている趣味ではなく、まあ、今後、ね、伸びる可能性を秘めている、そんなプロジェクトのこと。And I think 外資系 companies are positive about side hustles. It shows that you are hardworking and ambitious. なるほど。外資系企業ではこういったサイドハッスルは推奨されるべきですと。アンビシャス。なんかね、野心があって、なんかいろいろ種まきをしている。Yeah. 社会を変えようとなんか頑張っているというようなポジティブな印象になるということですね。Now, side job. Number 2, second phrase. Side job. Or second job, maybe. 二つ目の言葉がサイドジョブ、もしくはセカンドジョブ。Now, this is not so positive. はい、サイドジョブとセカンドジョブは、サイドハッスルと違ってちょっとそんなポジティブな雰囲気ではございません。You know, a side hustle implies a passion project. A side job makes it sound like you're doing it a little bit reluctantly. Maybe you need the money. なるほどね。サイドハッスルっていうのは、そのプロジェクトにすごい情熱をかけているポジティブな印象でしたけれども、サイドジョブやセカンドジョブっていうのは、まあそんなやりたいわけじゃないんだけど、お金のために仕方なくといったようなニュアンスです。Yeah. And for a manager in a 外資系, this is a problem. Why does my employee need to work in their spare time? もうカントリーマネージャーとしては、もし従業員がサイドジョブをやっていたら、あれなんでこの仕事以外の時間でサイドジョブをする必要があるのであろうと、ちょっと問題だなというところですね。And also, it could be against your contract. 契約違反になるかもしれないと。Yeah. So, if you've got a side hustle, make sure you call it a side hustle. Okay, a third phrase, side project. はい、3つ目のフレーズがサイドプロジェクトです。Again, a positive phrase. Side project is a positive phrase, but different to side hustle, in my mind, it doesn't imply any potential for revenue. はい、サイドプロジェクトはサイドハッスルと同じでポジティブな印象なんですが、サイドハッスルとは何が違うかというと、マネタイズするつもりがない。なんか、それで収益を将来上げようという目的でやっているものではない。そんなイメージですね。Yeah. Maybe it's bigger than a hobby. Maybe it's got more structure than a hobby, but it's not a potential job. まあ趣味っていうと言い過ぎかもしれないですけど、趣味以上のものかもしれないけれども、将来拡大する見込みはあまりなさそうなもの、それをサイドプロジェクトって言うんですね。へえ。And a final word, which we all know, is hobby. Hobby. はい。4つ目の言葉がホビー。なるほど。You know, this is a fun, positive phrase, but it's very weak. Yeah? 楽しいしね、ポジティブなフレーズだけども、まあ、weak、弱いというか、まあ、仕事ではないってことよね。趣味でやってるっていうことですからね。You know, if you do yoga, that's a hobby. If you teach yoga, don't call that a hobby. That is a side hustle. もし、
あなたがヨガをやっていらっしゃるということであれば、それは趣味です。だけども、ヨガを教えているということであれば、もうそれは趣味ではないですよね。それはサイドハッスルだということですね。なるほど。But I guess if you're poor and you need the money and you hate yoga, and then you teach it, it's a side job. Excellent point, producer Ruben. If you hate yoga and you still teach it, that's probably a side job. Yeah. 難しい。で、これ、多分こういう人いないですけれども、まあ、例えば、ヨガ全然好きじゃない、大嫌いなんだけども、生活のためにやらなきゃいけないということであれば、サイドジョブになるけれども、まあ、でもヨガを教えるっていうことはね、好きでやってるっていう方がほぼ全員でしょうから、その場合はサイドハッスルですね。And when I say like the word hobby is weak, it's a bit rude. In the episode with Yorko, I accidentally called her dancing a hobby, which I think is a bit rude. And also, I've been working with several street dance events in Japan as an interpreter, and yeah, I interact with dancers from all around the world. And before that, I think I was able to understand most of what they were saying, but wasn't really able to express myself. But dealing, as I, dealt with those dances, I was able to improve both listening and speaking skill simultaneously. And that dance, like, is that a hobby you had beforehand? Yes. Street dance, or I guess, yeah, hip hop dance. ね、ヨーコさんがね、ゲストで来てくださった時に、ヨーコさんがダンスされてるのをホビーと言ったけれども、それは今考えるとちょっとルードだったかもしれない？ Yeah. Isn't it her hobby or is it her job? It's hard to say. We don't know exactly the situation, but I think when you say hobby, it means you're saying it's not very important or it's a bit light. Maybe it is just light, but be careful. なるほどね。でも多分、ヨーコさんは趣味以上にね、ダンスにかけてね、海外とかも行かれたりしてた。She went abroad to dance, Yeah, she right? went abroad, yeah. そう。だからそれは、I think it's more than a hobby, right? Yeah. ね。っていう場合は、やっぱりホビーというよりは、サイドプロジェクト、サイドハッスル。Maybe it was her main, it used to be her main job, right? Yeah. Yeah, her passion. だからやっぱサイドハッスル。っていう言葉をね、確かになんか趣味っていうのは、日本語でも趣味は何ですかみたいな感じで聞くけども、なんだろうな、お金になってなかったりだとか、まあ、ちょっと文脈によってはね、それでお金にはなってないんでしょみたいな時に趣味でやってますなんていう言い方をしなくもないのでね、人に使う時はちょっと気を使わなければいけないかもしれないですね。Okay, so anyway, thank you once again to Sakamoto-san, Tatsuo Sakamoto. Please look him up. Thank you for listening, and we'll see you again here next week for another episode of 外資系裏技英語。はい、ということで本日は外資系裏技インタビュー、坂本達夫さん、そして陽子さんのエピソードもね、ちょっと拝借しましたけれども、副業ってこれからの時代、すごく大きなテーマになってくると思うんですよね。で、副業っていう言い方もちょっと日本語でも変わってくるんじゃないかな、いろいろな仕事を同時にやってますみたいなね、そういった時に日本語だと副業以外の言葉って私今思いつかないですけれども、もしかしたらサイドハッスルだったりサイドプロジェクトに変わる日本語もこれから生まれてくるのかもしれません。まあでもサイドハッスルってね、すごくいい言葉ですよね。何 I agree. Not only is it a good word, but also it's really important to have a side hustle, I think. Always have a side hustle. サイドハッスルね、一つのものしか生きがいがないというか仕事がないというよりもね、他に情熱を傾けているものがあるっていうのはね、人生豊かに楽しくなりますからね、持っとくのはいいことですよね。Yeah. それでは、外資系裏技英語、また来週お会いしましょう。今週もありがとうございました。皆さん、一週間、Have a great week! バイバイ Bye!英語が上手くなるにはとにかく練習あるのみ。
ということで、私たちのスポンサーである英会話オンデマンドレッスンサービス Cambly を使っての練習をお勧めします。The only way to truly improve English is to practice, and we recommend practicing with our sponsor Cambly, an 英会話 on-demand service. 漢字2文字で裏技とプロモーションコードをご入力いただくと、ネイティブの先生との15分間の無料レッスンが体験できます。外資系裏技英語でご紹介した裏技もぜひ練習してみてくださいね。Sign up with the code URAWAZA in Kanji for a free 15-minute lesson with a native tutor and practice some tips and tricks that you've learned from our podcast.